wafanya Wakomori wakubali, ikiya taarifa hizo waziamini. Kaurongoa shizunua, kaurongoa shizunua ntsi. Zinu hadisi za wasuketiri hadisi, wamina ufikiri zizo zinitoa tsozi. Ile Addis Abeba, jawabu mpaka Ndzuwani, madhwamana wa dini, wawanyi warieleza. Wala tasimu biabilillahi jamia, wala tafaruku bembe seri tsongamia. Kaurongoa shizunua, kaurongoa shizunua ntsi. Zinu hadisi za wasuketiri hadisi, wamina ufikiri zizo zinitoa tsozi. Yelingao wafanya politiki, watsaha warume yesi, wairume ha ujanja. Ngwelelo Wakomori haivo walemeleya, roho zao zilemewa, kawasina wa utulia. Kaurongoa shizunua, kaurongoa shizunua ntsi. Zinu hadisi za wasuketiri hadisi, wamina ufikiri zizo zinitoa tsozi. Marahaba wangalizi watukufu wahe Facebook FM, waishilizi watukufu wahe Radio Kazi. Wandru ikayao ngamridungao harimwa ye Radio Kazi, ye makati yanu harimwa ye malaho matukufu yahanyu. Wandru ikayao mhane mazoweya ya uridunga leo, yahowa ikayao usuka harimwa mpango hatru wa Appel sur l'actualité. Mpango ikayao usunike shwabaha ye maraiya, hena mndru yadjitamke harimwa ezapvira harimwa yentsi, yaonese uhuriya wahahe. Usiku wa leo unu mpango hatru unu ngupvirao ha ndziya za mubasharatan harimwa ye Radio Kazi, mdjunda hunu masiwani makati yanu. Ngamdjo ridunga harimwa ye 107.0 mégahertz, ni mkao ngamdjihundrao hunu Komori. Hau mridunge harimwa ye site ya Radio Kazi, www.radiokazicomores.com. Wakati nda wo wo, usiku wa leo unu, ngaridjoka harimwa mada mbili hwenda ndraru. Ye mada ya mwando ladhima ngedjo baki harimwa ye actualité mahususu. Nde hawa jimla yavumia harimwa omdji wa Mbambani, hena mndru ngudjo para yaonese ye raya yaho liho, pvanu rizambao, ye mndru yakautuhumla shetrendwa shinu, hahisa ngudjihundro iholo Moroni 2, pvo ritsohandze rambe ndo magobani. Hahisa ngudjihundro iholo Moroni 2, we mndru ika ngutuhumlwa ne shetrendwa shinu. Wadjau ngapvo le swala lihusuo ye makalima yatekeleza ye raisi wahe ntsi ya Farantsa hulawana ne mtukufu wahe ziumbe na Saidina Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Apvo nge ngadjo pvirilia yele suala linu harimwa ompango hatru wa leo unu, ikao rimwambia ndo kasu supara harimwa ye 442 67 36, ngamlidjizo ndrongoo nde 442 67 36, harimwa ndzia za WhatsApp, nde mdjo hundra hunu masiwani ngamdjo ripara harimwa ye numéro iyo, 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 442 67 36. Omuhimu mndru yapare he mastehi ne ada. Kaya ukaridjalitri harimwa ze position yapvo sha lo suala rilivurizawo, hulawana wadjau, no mwendo ulo na, ayi ngamhontsi yokana, kweli ngamwamini uka opposition ngedjo dja na ushindzi harimwa ye mezi miraru inu ya igabili pvanu, au ngamwono hama opposition ngwadjo échouer harimwa wakati unu. Ridjo djibu amri ya pare harimwa wakati nda unu wo, risaribuwe lini wakati nda unu wo ngaridjo kana. Iho Farantsa pvaha inu ngapvo e décalage ya hezi lera, apvo ngedjo kaya saa raru hunu, iyo saa handa iho Farantsa, wandru ikayao ngamridungao harumwa ulemengu, risa rindjia ndziani harumwa ompango hatru, ikayao tsi mabandru kana zo ndeze mada rilo nizo leo, ngapvo mndru yandza yapare, ngapvo mndru yakahandza yapare pvanu shaye. Basi ule nakatiha. Nde 442 67 36, wakati nda unu uwo rihisa ribuwe ligne, harumwa mpango hatru appel sur l'actualité. Tsizonesa ndo ukana ze mada rilo nizo leo, ngapvo le suala lihusuo omdji wa Mbambani, zadjiri Mbambani, e réaction hanyu djenyi maraya, harumwa le suala linu, wadja notabilité. Ba, sha mndru etamka adja harumwa notabilité, bidi wandru wahawe système, bidi wandru warekebeshe, bidi wandru waredjee harumwa notabilité, hali notabilité, ngamwinikao daraja hindri makati yanu, ngapvo le suala linu, wadjau ngapvo le suala lihusuo e réaction he sirikali, hulawana ne makalima yatekeleza Emmanuel Macron, ye sirikali, ile djawabu ikao ndo warinikalo harumwa ye Conseil des ministres, ye mkalimani wa ye sirikali bwana Houmed Msaidié, ye makalima yanu, muyarenge namnadje, wakati nda unu uwo, wapvo nge wo ndo mpango ikayao ngasinu, nungudjo para yaonese rayi yahahe, ya ukana, ebe sirikali ikana haki harumwa le suala linu, wambe kwatsu djitamka, wonesa ukana kalitsi muhimu, yeba mdjonesa dje harumwa wakati nda unu uwo, nde 442 67 36, hena mndru ngudjo para yaonese rayi, tsionesa ndo ko mpango hatru unu, wo ukaya dakika 30, mndru yatsidjo hima hata ze dakika 30 zihisa, mndru adja amba ngwandzo yapare, ba karina humrenga harumwa e ligne wakati wo mpango hisa, ngasina saa 3 na dakika 12 hunu Komori, iyo saa 1 na dakika 12 iho Paris, hunu Mkazi Komori wadjau ngaridjo ngasina saa 3 na dakika 12 hunu Mkazi. Apvo nge wakati nda unu uwo ngasina mwananyasi tsoyi, andzo apare. Salamu alaikum. Arasila sina dobi. Azidu Mohamed Mdiana Mbao. Nguridungo harumwa wakati nda ubi harumwa sheni ndayi wakati unu. Amdungo de la he mwana rudurulilo. La he mdji wa Mbambani. Ngodungo nda Facebook FM. Amdungo Radio Kazi. Ngodungo Radio Kazi, hau, marahaba mendji. Ngaone ligne makati yanu. Ngoni siko djani de la he. Ni nabi watru, halafu, za barindi sirikali watsure ngafu, wabo sha wamnika Emmanuel Macron, ba ngena haki. No, kwadjamba Emmanuel Macron ngena haki, wamba ukana, kwatsuona muhimu le suala linu wadjibu, linu Msaidié atekeleza. Enyi maraya mdo tekeleza dje harumwa le suala linu. Ewa, kwatsuona muhimu wadjibu, yapvo ngawamniko haki. Ngena haki ya de nabi watru, de mana kwatsuona muhimu wadjibu. E réaction hanyu wewe udjonesa dje ukana nyi maraya mdjo andza sirikali wafanya dje, mofutore bidi warongowe. Ngamunga umhone makalima yanu, au kamtsunga umhona wande, au Msaidié yatsoka urongole sirikali bahi. Yapvo kabili, ye maraya wadjuhe, wambe Msaidié mba zontsi de heli. Mana wo de nabi wahatru he zumbe pia, kadja kabili, nike mndru mdzima hambe heli yo. Marahaba mendji, marahaba. Hamba ndo vile dzina? Azidu Mohamed Mdiana Mbao. Azidu Mohamed Mdiana Mbao. Marahaba mendji wandru ikao ngamridunga harumwa ye Radio Kazi makati yanu hunu Komori. Ni mdjundra wa iho pvondze tsunizonesa ndo ukana ngamdjo para harumwa ye WhatsApp, ye numéro nda inu uyo, harumwa ye 442 67 36. Hena mndru yapare yaonese rayi yahahe. Ze sujet nda zinu. Ngapvo le suala lihusu ezadjiri harumwa mdji wa Mbambani, ikayao, ngapvo mndru utuhumulwa ya ukana, harenge wanazidjana, hakadjumwa uwafanisa twabiya mbi. Le suala linu, likautisha wino harumwa wakati unu, ngapvo telefoni sa inu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Le dzina? Raslan Ahmed. Ngodjihundro ndahu? Ngamdjihundro Zilimadju. Ngodjihundro Zilimadju, ngoridungo harumwa poste ndayi pve makati yanu. Ngami Zilimadju. Ngoridungo harumwa ndayi, Radio Kazi au Facebook FM? Radio Kazi. Huishiya ze mada razeleha pvanu harumwa mpango hatru wa leo unu, utekeleza dje? Amtolaani mtsogoza Emmanuel Macron, adeya Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, pvangu amtsogo unga mhono, haulani mtsogo wa mandizo. Marahaba mendji. Yaani msikitiha, ye makalima Macron yatekeleze katsi le wandru. Ah, mi tsikitiha halisi halisi. Marahaba mendji. Halafu, tsidjo ono kaya. Alo. Amwishiyo, amwishiyo. Ah, pvangu mi, fikira yangu nakweze ona, tsidjo ono kaya mafundi ya dini walo hunu wadjuhe. Rilaani zitoko zina made namna isi maislamu wadjuha pvao. Mara mngwambo kwa edjuma ya maudu, wandru walaani makalima yanu, harimwa emisiri pia, katsele wandru zilizo wandzo wambe. Ah, masha Allah, masha Allah. Djuma ya maudu mi tsidjo andza wandru walaani zitoko hama ndizo. Hususwani mafundi wa dini walo hunu, wadjuhe zitoko hama nda zinu ritiyo pareni. Eka katsudjuha sha si maraya ridube pareni. Marahaba mendji, marahaba mendji. Marahaba. Oh, tsizonesa ndo kana mpango wa leo unu ngopvirao ha ndzia za mubasharatan harimwa ye Radio Kazi wakati nda unu wo. Oh, e réaction hanyu usoni mwa ye makalima Emmanuel Macron yatekeleza ukana nguniko haki wandru ikayao ngwafanyao masanamu ili ulapviza e wakairi wahe zumbe na Saidina Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Riuzise mkalimani wahe sirikali le suala linu, waonesa ukana kwatsi muhimu, waudjibu suala hama nda linu wakati nda unu wo. Nduna pare harimwa i 442 67 36, walo pvondze leo kwatsushinda hondre ligne, yo tsi fota hatru ukana ngwaona retard. Salam alaikum. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Le dzina? Mohamed Abdou. Mohamed Abdou, ngodjo undro ndahu? Oh, Moroni. Moroni ndahu? Moroni Maluzini. Moroni Maluzini. Huisheze mada rilo nizo pvanu wakati nda unu wo, udjo tamkadje? Utsinishile harimwa radio, nishile harimwa telefoni, utsinishile harimwa radio, nishile harimwa telefoni. Naam. Naam. Tsidjo tamka ukana. Amwishiliyo mkao. Alo? Oh, samahani, wandru ikao ngamriparo harimwa ye telefoni, Radio Kazi. Mtsidunge retour harimwa ye radio, mana ngamdjo kana retard. Mndru narishiliye harimwa ye telefoni yaripariliya. Sha ka hwandza ubule radio rudunga harimwa ye telefoni, ngodjo kana retard, ngodjo kana décalage. Kuna wahi ushinde uridunge, ngapvo ka mawasiliano. Kana ushinda ya kentsi. Usheze mada ikao ndizo razeleha, nde 442 67 36. Nimdjo undro pvondze numéro ndiyo WhatsApp. Katsesha nje numéro, sha ngapvo wandru ikao ngwao wepesi, ngwaparao haraka. Ngapvo wandru ikao ngwao wepesi, ngwaparao haraka, kwatsu wahiwa, wandjia harimwa ye ligne. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Le dzina mtukufu? Amada Madi, ngami Farantsa. Amada Madi, ngodjo undro Farantsa, mkabala ndahu ho Farantsa? Ama mkabala wa Bretagne. Bretagne ho Farantsa. Ngari ushiliya we makati yanu, harimwa ze mada ikao ndizo razeleha. Eka tsishindi tsidjibu, tsidjandza hayina mada yapvo nirenge mbavu, sha mtsanise ya Emmanuel Macron. Naam. Tsunandzo nambe ndo ukaya, eze ntsi kamili, hayina ntsi yadjuha yadjitekeleza, he hali yadjitekeleza. Reka ono yahe gouvernement, reka ono yahe peuple, wawontsi déjà wadjikubali uka wo maislamu, wakubali ye mtrume uka nde mtrume wa kiislamu, wakubali ula usilamu wahao. Donc, ndjamba Komori si tsi maislamu wala tsuka karadja kubali, sha usilamu watru wa Komori, reka wa daula, reka wa maraiya, wao washashi wadjo ka usubuti wadjonese fierté yahao, au sa tsi ndizo, eka tsi ndizo uhara, ndo udjo ka utsongeza besha ngapvo wadjo handza, wake kwa Uhara wa hindri, uhara wa hindri. Mi ngam uhara wahe sirikali, eka wadungo ndziani, ngwadjo honda na souci upande wahe sirikali, upande wahe gouvernement. Naam. Voilà, ngapvo volonté ma, reka maraiya, reka mafundi, sha ngwarawe sirikali, yo nde kweli. Hauliho sirikali, kwadjadjitamuka na rishiya ridungu, mi tsidungu ndrongoo ndro, ndini hanyu ila, Msaidie si buzambo kaka tsudjibu, Na pvo relewa si wahandji moke mana atso udjibu, yapvo katsudjua ngudjibudje yake Macron wandru wadja mbe katsi silamu, au ngukodo silamu, wadje wa perdre ila pouvoir yahao ne Farantsa ridjuwao, donc hadjihundru nge partagé harumwa ze côté zozo mbili, yo nde kweli kwa. Donc oliho wakati nguo mshashi yena mndru ngwandzo arongowe mbali, bref, ngambi nenda pviyo ka sirikali wa hésité, hezi façon mbili nazamba izo, à mon avis, ese wa Komori wadjandza waonese mécontentement yahao, si mweze ndrongo, harumwa ye ngwara we sirikali mbese watsidjo tubo pareni pva watubuwa wadungu, ainsi de suite, ilo ndo mbapvi nakandza neleze harumwa le swala ilo. Sinon, wandru wadjo ka wa réagisse, hale dja wendji wa réagisseo, harumwa ze réseaux sociaux, he mbapvi mndru yadjono yashinda. Haya, ngamdjo harumwa le suala lahe sirikali ne le suala la Mbambani wali kumbwa yapvo, est-ce que notabilité ibakishe hali ila, itsibaki hali ila. Pvane hakika ngapvo mndru ya paro rongoa yapvo, tsidjona nde wavuka hele suala ilo, tsidjiba na ndopve yambo kaya, e Komori yahatru ikantsi ha aluwa ndraru. Nde notabilité yo nde mila, nde sirikali, ya nde mahakama, ngene sharia shahatru sha kiislamu. Sha mndru endo angalia bo ubeidi, ze ndrongo zahatru za kikomori, e maesha yahatru ya kikomori, yo kaendi harumwa mva mdzima pvata ya waswili. Wotso nenda atilwa mbihana, mtsonisa mna mfano. Nyi udunga hakuze ze jugement zipvirao harumwa ye justice. Ngotso sha mavuka waro hakula, uwo mwana ya violewa kweli sharti dwazo kaya, uwo mwana ya baliki, ya kana 12 ans, halafu yapvo ye haka majeur ya udjuwa izo yafanyao na djau na djau na djau. La muhimu amba ukaya nganyi code pénal, haina ulo moins de 18 ans, uwo nge ma mineur, haumla muhimu amba ukaya nganyi islamu kahina ya baliki, ya una nkudi, wasa nge majeur, ani wandru wabihanywa mipango yontsi pia. Epvo nge, mndru ngundo kaye débat ya Mbambani, ye notabilité. Bon, wasaya pvandzi ndo mwando ngwambo kaya, wo mdji kwadjarenga ze ndrongo dès le début, au ha manière ya ladhimu irengeshehe, idja pvahapvo harezi danganyiha, ladhima wandru wadéfendre wo mdji wahao, e question yahe notabilité, mimi ngam aidi. Harumwa certaines choses ukaya notabilité wo jouer rôle nkuu harumwa maesha ni mkotsi wa, sha wakati wo dérape. Wakati wo dérapage. Wakati wo dérape, ngamdhani hama dérapage yo hudja imma ha politique, au imma ha intérêt personnel, au imma, en tout cas, yo dérape. Ile dala uhindri, ile dala uhindri, ile dala uhindri, ile dala uhindri. Mimi le dala we notabilité tsi, parce que karina udja urantsa uka mi ngamkubali ukaya, yo tsi de tout, e notabilité, sha ndo ukaya, pva istructurewa, e notabilité ni wadjiro structure, parce que o Komori hatru kapvatsi wandru wadjoka ushinda, wakentsi warengeze, waregle, watre mpango harumwa notabilité, tsotsi nda wao, wadjiregle, wadjihentsi, plus hane hali waliyo, ya ushinda wajere ila mila yahatru no mkontsi wahatru wa shikomori, au niveau yahe masiwa, au niveau ya Grand Comores, surtout yo ndiyo ya base yaku, ukaya, bon, voilà, haina mndru kana tsudjo urongoa, au haina mndru kana tsudjo hamba, au, enda wa ni mfano, na mfano mtiti. Mwanamshe ola adjo hamba kama veke, ye notabilité ya Mbambani idjo hayi iréagisse. Engo djeza djiri, haina mndru tsudjo hamba ma, ya kwa mndru wadjo ko, voilà, ya kwa wadjo hamba kapvo nyi wa Mwadja, nyi wa Moroni, nyi wa Mitsamihuli, na pvo haina mndru ani hama wandru wandzo wadjusa ndru mokwa, wala wandru wa réagisse harumwa e réseaux sociaux. Donc, iyo ndo ya kaula de mwi kentsi ndo rasmi, kentsi ha étape, ama de heli wa wahi wandisa, watoto ware, wafumana mdjini maguzi, warumwa, idja, ainsi de suite. Yikala, Marahaba, mwananyasi, naka ukazoza zikaza kifu, bula mwananyo mradjia pwa dakika 5 sa zikaza kifu. Ye ntsina wahi nadjibu le swala la raru bo Beidi. Ngauna dakika ndzima udjibu la raru kadura unika wakati unu. La raru ngamwamini uka opposition ngauna ushindzi au ngawo efora ladhimu zifanyiwa. Wamna bref ratso mtria bwari. De mahakama. De mahakama bo Beidi gouverneur ye procureur wola hapvamwa. Ah, de procureur, si, si. Naam, naam. Procureur hapvamwa ha déjà. Namnadje? Ye, mi déjà ngamlaumu, owa Mbambani wenda waona ministre de l'Intérieur, si ndo da Bendjaye, sha hakika Bendjaye juzi harongoa ndo. Ye ministre de l'Intérieur, kwezi ni wandru mlona affaire entre ya mdji na wandru wa ma accusés na wandru wa, ewa, yo ya mahakama sha tsi ministre de l'Intérieur. E uwo da pvala pva Bendjaye, ye de yakaula de mwa déplacer, yadjuse jeshi, yaone procureur, yaone ya résoudre, sha nyi mdji hamwe de mwambe, de mwarende, montsi. Eza pvili, procureur, ye pvala hafanya, ila tsi de hala loto résoudre problème la zila, mndru kapvatsi paro. Ay, mwananyasi ndetse. Allô. Allô, allô. Allô. Naam. Naam, hunu TV. Naam. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Mwananyasi karipara wanu masuala na kupeha, ntsudjua. Sho sasama. Naam, arushile mtu. Ngamishiyo. Naam, naam. Ngamishiyo. Wodjihundra ndahu? Hunu Tunisie, ngami Tunisie. Le dzina? Ahmada Abdou. Ahmada Abdou, ngarushile makati yanu, harimwa ze mada razende hapvanu. Tsikandza nindjiye harumwa le suala lahe ye mtrume wahatru Muhammad swallallahu alayhi wa sallam. Salam, Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Mimi tsi upande wahe sirikali, si wasaya sisi karidjaona muujiza, e namna ye sirikali wadjorenga position. Namnadje, namnadje? Ewa, e namna ndo ukaya ye idara yadhwaminishiwa neze habari za kiislamu, wo wakabidi wadjuhe washemeze ha mwando. Naam. No wasinishwa, ani nde inu rambao nde muftora, wasinishwa. Yapvo mi ntsuhambiya ye gouvernement, no ngarambula nawo ka ye gouvernement yinu, wangwa mtsini mwe gouvernement ya Arabie Saoudite. No Arabie Saoudite, yeye nde ntsi yakabidi ya mwando idjuhe ishemeze, no kedjashemeza. Hata mimi huwamba ukaya kwana udjo uziya ze produits za Farantsa, Arabie Saoudite ngazidjo djuwa huziwa. Apvo ikatsele wandru ye sirikali ngwadunga wo ledji la Arabie Saoudite. Wewe uzo wandzo wambe. Ndro, ngwalidunga wo ndro. E mana pvanu eka ngwandzo rambe rikubaliane pvanu inu guerre froide, inu guerre froide, e ilo pvanu. Marahaba mendji. Amuishiliyo, amuishiliyo. Izo ndizo fikira zahangu nakandza nizambe, haufanya maudu eka ngwaswali djumwa eka ngwapvendze risi harumwa ambassade ya Farantsa, rafanye maandamano ronese utukivu wahatru. Marahaba mendji, marahaba mendji. Yo nde fikira yaho. Djumwa Tunisie, sizone sandro kana yangala na tsena yangala holiho. E wakairi wahe ziumbe na Saidina Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Hakomelwa ne raisi wahe Farantsa, ze daula za kiislamu, owindji wahazo, ngwalaaniwe makalima yanu minhum, ne raisi wahe ntsi ya Turki bwana Erdogan, haonesa ukana Macron nge bidiyo yangaliwe owengo wahe holiho kotsi mwe manonondro. Riuzise sirikali le suala linu le djawabu lahawo waonesa ukana kwatsudjuwa wadjibu ye makati yanu, wandru ikaya wanga mridunga oharimwa ye Radio Kazi 107.7, 107.5, wandru ikaya wanga mridunga oiho pvondze harimwa Facebook FM. Eka ngudjundra harimwa cabine technique o Radio Kazi, ngasina mwananyasi yandja harimwa ligne. Salam alaikum. Alaikum salam, mwanama Ubeidillah. Le dzina mtukufu? Oh, Kadhafi, ngamdjihundro unu Lyon, unu Farantsa. Kadhafi, ho Lyon, iho Farantsa, ngaruishiliyo makati yanu ngwa harimwa ligne. Mimi mada nakandza nambe ntsunya mwe suala la Mbambani, sha izo natsukandza ntekeleze, le suala waliuzisa Msaidie djana, lahusu ye mtrume wahatru swallallahu alaihi wasallam, yatsulidjibu, halafu tsikandza nionese mbapvi ukana, pvanu ndapvala wahamba ka yangala, na tsena yangala. Nana ndo usikitifu raona leo, harumwa ye maulida, raona gouverneur enda kaurongowa, arudi tsena, yazidi, yarongowa ushizungu tsena, harumwa ye maulida ya mtrume. Ewa. Ono. Mwanamshe kedjabidi rarandzi yatsanganye ndayo na wanaume, kozo hamba inda ke ya hetse na ria toyi dusturu. Je, namnadje, namnadje, mwanamshe katsina uhuru ya utsanganya mwanamme, namnadje? Utsona kayo haki ukawatsanganya. Harumwa usilamu hatru, ketsubidi ritsanganye harumwa usilamu. Ewa. Ketsubidi ritsanganye, ngwaone ya hawo wadjo djuwa usoma ngasina ya hatru. Ono, sha ndapvo ukana, apvasa zeno ngo pia ngizo siasa. Halafu tsena enda hime tsena yarongowe dusturu ya shizungu tsena. Na sira manga riswifu mtrume wahatru. Mwabwa pvo tangani ufu mndru, hau, katsele wandru. Ya, yapvo tangani ufu mndru, sha, mwanama Ubeidi, ritsudodjuwa zezadjiri, parce que ezapvira, angalie ezapvira, rifungu tsumu, ze ntsi pia za kikafiri, nde za kikafiri, wa autorisé wandru waswali idi, baada ye ntsi ya Komori, ndiyo ratsuswali idi. Ngono. Yapvo le kausa Msaidie kadjadjibu le suala, wanadamu ketsubidi wandru washangaye, he namna ezi warumiao usilamu wahatru, sha eshiritabishao nda wala ambao ndo wasoma. Ngono, wasa ziduku ne mufti wahatru masikini, uyo nde iritabishao si wasaya. Ewa, marahaba. Parce que wono wakati waswaliwa idi, ze ntsi za kikafiri pia, même unu Farantsa, wari autorisé riswali idi. Badi Komori ndo wandru wambiwa ka kwatsuswali idi. Iyo nde mbapvi natsikandza ntekeleze, sha le suala la Mbambani ntsulindjia, sha tsikandza ntekeleze mbapvi inu kana yangala, na tsena yangala. Marahaba mendji, mwanama Kadhafi, randzi nda iho Lyon, marahaba mendji. Marahaba mendji. Oh, Ngapvo Barakuda harumwa i cabine technique hunu Radio Kazi. Mimi Ubeidillah Mshangama harumwa Facebook FM. Wandru ikaya ngamdunga wa makati yanu, ena mndru ngudjo wa pare onese ra'ayi yahahe wakati unu. Mwananyasi, assalamu alaikum. Alaikum salam. Le dzina? Mohamed Abdou Ziwani. Mohamed Abdou Ziwani, ngodjihundru ndahu? Moroni. Moroni ndahu? Moroni Malozi. Moroni Malozi, naam, ngawe harimwa ndini wakati unu? Ewa. Tsika utsahani, ngiye harimwa upande wahe mnaswara wa Emmanuel Macron, izo yakauhambia e nabii watru kwezi. Naam, ngamwishiliyo. Ewa, tsika utsaha nambe ukana ye sirikali ya Komori yatrendelwa ni Imam Azali, ngwaona haki yeka wa intervenir ukana kwatsina zo hamba, woyi mkalimani wahe sirikali Msaidie. Naam. Mana wandru wao, wao tsi wandru watsohimilia wawanilie nabii watru. Selon le zitrendwa waribeliliao. Zitrendwa hindri, zitrendwa hindri. Naam. Zitrendwa hindri mwona uka ngazi, zitrendwa za uwanie nabii. Naam. Non, non, nde zitrendwa wale nawe Komori, Komori kwatsi lwela ha uso wa kiislamu. Mana muislamu woka na imani, muislamu woka wa mwadilifu. Epvo nge raili kawatsina imani, kwatsina uadilifu. Yapvo ngwa for na uwanilie nabii. Voilà, alors, e mufti wahatru, ngarimlaumu, eka hahimilia wandru hama nda wao, eka kweli hapva uso Mwenyezi Mungu, hapva uso e nabii wahatru, haishia izo Emmanuel Macron yahamba. Alors, hahimilia wandru wao, kadja révolté uka wao tsi ndo wandru wa ubidi ke ya kede nao hau ya wahimilie, yapvo si waislamu wa Komori, izo nadjo ameya ndo kariso pareni maudu, kariswaliye djumwa. Ngodjo trene, ngodjo ka mengoni mwadjo henda we maudu, ngodjo zifanya maudu. Naam? Ngodjo zifanya maudu, wewe ngodjo zifanya. Mimi? Ngamdjo trende ho usoni, insha Allah. Eka ngapvo mzinga udjo ka upvewa, ha Mungu yadjaanlie uireme wa handani. Marahaba, mwananyasi, naam. Trende ho usoni, hwenda pvo ambassade de France, rende raonese e mnaswara wa Mfarantsa, yakantsi pvo ntsi dju hatru, ya ukana kantsi radhi ye nabii wahatru, yarendwa hindru so hindru. Marahaba, mwanama Kadhafi, uliuze dakika za zika za kifu. Mohamed Abdou. Ayi, Mohamed Abdou, Mohamed Abdou, Mohamed Abdou Ziwani, marahaba. Marahaba. Mohamed Abdou Ziwani, fikira yangu ni sokana, ngebidi usiku wa maudu djumwa, wa Komori wafanye marche ili uhenda harimwa ambassade ya Farantsa idjihundra hunu masiwani, wende waonese utuki wa pvuha usoni mwe makalima yatekeleza bwana Emmanuel Macron husu e raisi, husu e kairi wahe ziumbe na Saidina Muhammad swallallahu alaihi wasallam. Ngasina appel makati yanu ya hadja, wandru ikao ngamdunga harimwa ye Radio Kazi, nesa ngamdjo ripara harimwa ye 442 67 36. Ni mdjihundra wa iho pvondze ngamdjo ripara harimwa ye 442 67 36 harimwa ndzia za WhatsApp. Mimi Ubeidillahi uliyo wa Mshangama, wa Ghafumani, wa Isufa, wa Fumbamba. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Le dzina? Hamidu, Marseille. Hamidu yo Marseille, makati yanu ngoridungo ze madara zele yapvo ndo tamkaje? Mada ya handani nde affaire ya usu kambani, encore une fois, mahakama yahatru, walalamisha ze ndrongoo zita problème. Ndziro, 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 za husu mdji, za husu famille. Ndime mbapvi nadjo hamba, bo Ubeidi na mmese pression Komori, ye fundi uwo bahi ya tiro mfu. Ewa. Ye fundi uwo, ya tiro mfu, yare mwe pression. Yambe wo wandru wa violi wo wana hawo, wenda wamwambia. Na fundi uwo, babu wende hata ombalbala uwo pia, ate mdzadze wapvo, ate ngudjo kauredjezwa mbambani, ye ngudjo kaina ndahu. Yule ndrongoo ya handani, ndrongoo ya pvili, ya husu notabilité. Na waelewa wazee wahatru ka pvanu pvasa si wana hawo, ritari lola. Apvo kangwandzao, ngandjo djari wapvo heze place izo, haukaya watoto wa 30 ans, wesa walola, wa baba. Ngandjo djari rende ze place izo, warovuni. Wakati wanana shwa urisari lola. Na haina mndru udjo menya mwana mdjini, si nde ridjo mporte plainte. Ndaishe si karidja husu mwana udjo menyewa ngaridjo porte plainte. Apvo ngapvo soutien yahatru, yahe mwana mshe watru wola, ngarizingarao, nane fundi uwo naremwe pression lahe. Maudu Mwenyezi Mungu adjaaliye nyi wa Komori mso upareni, mwambe msaidiye ukati na Islamu, sha sisi makafiri, ye msumari padeziwa, apvo ketsu lazimu rinale. Rike karidjuhara matijao. Wassalamu alaikum. Marahaba mtukufu, marahaba. Ngono mwananyasi harumia dakika ndzima na segonde 54 hamba ze ndrongoo zahe, watsina urenga wakati waliho waka bref. 442 67 36, wanu kaya ngamdjo hundra hunu masiwani mdjo hundra pvondze, eli nibulwa mndru na pare ya haraka yaonese rai yahahe. Mwananyasi, si radio mba mwananyasi. Oui, allô ? Mwananyasi aripara pvanu, ere ndini yahe ngiyo hadju, evoluer radio nge menyao yeso. Salam alaikum. Alaikum salam. Le dzina? Jamal. Wadjihundru ndaho? Ami Moroni Kurazaya. Moroni Kurazaya, ni ucheze madara zele hapvanu djo tamkaje? Amzimtamko kaya, ezo ndrongoo Macron yahamba, yauteza shere nabi. Naam. Zinu ndrongoo ikao, kila mndru ngarangu hale udjuma utsakotewa. Ehe. Amma, ndo mkuu ndza ukaya kantsina taba amkini amina beshele ukaya wakati wa mwana sodo mba Salma Rushdie, ya teza shere nabi, ali wakani ni watembe wadjuwa, wamba uka heni mwanadamu udjoshinda ya pase mdru woyi, kena nge ngudjo hunuka bambu kuu, kandru wa Iran. Naam. Eza pvili ha usikitifu kwa lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ntsi za kiislamu, kazire ndani uislamu Saudi Arabia ukaende message. Ikao wanaswara wengine, ngareo. Haukaya, dunia pia, za kiislamu mzima, Mngu nambariki Erdogan, hima, hakiku, kadjibu Macron. Haukaya, namonao ukaya, hatodjo wakati huse maulida, wandru wadaza. Wo msiba, mwandzishi journaliste. Tena wo msiba. Ohusu upande wahe sirikali, ngwariyao, aminu kambese ngwariyao, haukaya, wakati walo silamu waka uloke zoshere, rikuona, sayi, mwana maubeli. Marahaba. Réaction djo kofanyisha fulu, djumwa ka wandru waruka. Eba, e sirikali ngwadjo buliya wandru, eba, ngwadjo ka uhara. Ngari amini ukaya, usilamu kaudunga, ngari limba kwa maudu, au shemeza, Allahu Akbar, usambu. Oh, mwananyasi, masuliano yahe yakatiha. Salam alaikum. Alaikum salam. Na mwananyasi wa harumwa lini ngodjihundro ndawe makati yanu? Ngamdjihundro harumwa ntsi ya Belgique. Djihundro harumwa ntsi ya Belgique. Harushiliya makati yanu, makati yanu mtukufu. Harumwa lini? Djohar, tsikandza nipve ko usikitifu hangu. Naam. Ezi habari zadjiri Mbadjini, rikandza rilaani, tsena ngo mdji uwe namna wa gérer situation yinu. Ukangwa ngaridjo ona, ukangwa gérer kilwama. Wakati uka inu hadisi yapvira ya kumizi makati mendji, emzade wo yadjitamuka harumwa ze mbawa za hifadhwi yaonesa shitrendwa shinu yapara. Emadhwamana waho wanazioni, yaonesa shitrendwa shinu. Sha la fin même si pvanu ya, ye mndru mme haonesa usikitifu wahahe, eheli zarengwa, hakaonesa makalima, ho, namna ye yaonesa ngadjeka usehila, parce que haonesa ukaya, wadjo dahoni, ewa karongoze mndru mshe, ha wakati kayo mndru molo dahoni, aho djeja, na ngozo evi omdji wo upate mndru mme woyi. Naam. Parce que leo mndru mdje dahoni. Ukalo mndru mme yapvo, yalolo dahoni ho, mre, mshe mwenye mweleze. Zaliro dahoni, basi wakamwe vite mndru mshe, ye mndru mme, akahenda intervenir, ili yaonese ya, nuna kandza nambe, leo ine kumdji wa Mbambani, ngwalapiziwa, ngwa unayi, izo ndo wazitsaha, wasule nguo, Mambo zinu ndo wadjitsongeya, hau? Mambo zinu wadjitsongeya? Wandru wadjitsongeya twa, wandru wadjitsongeya twa leo mwandzo wali hadai, wadjitoka hari ngwaona hinu, na tsi nde namna iyo, ngwaona wanawake, ngwaona ngwao ulimwengu wa leo, na wende wengine, ngwadjaka ulazimu wa réaliser namna ila, hata wadjuwa hunu ardhini, karibu wadja tuwe mndru mshe. Na mwatu we mndru mme, ya mtu we mndru mshe. Parce que mndru mme, we, Islamu, ne shikomori shahatru, wonde mwenyi daho. Quel que soit, nde ndrongoo zindji, wala tsi nde ngwandzo wa hauwe shikomori, warudi waha Uislamu. Halafu mdji unu, kwatsina hata dhwamana yokaya wandru wenu mdjini. Ikana harumwa délégation, ngeli wazole soka, pvamwedja watoto kao, wadao ze nkubu zahao, wale wao, wazo yapvo, watoka, idjao pvako lazima waredjee watukufu wao. Ukaya, inu dawa, ukaya, ike tungu mpaka. Ze zioni zinu, ndi hamwidji. Tsena mna wakafanya, wakaone kuka wahimiliye ye zioni. Okiya to lazimu, yatolwa mdji ndo yangu kafanya kesho na ili ahifadhiwe ili wandru watowe balibala, hata wakati ya nongo zo ya na Kristo, tasbi ya ndo kesho na ya kitabu kavavira makati mendji, wo wakauja wari ya zitu, zile nongo za mali, za bibiri, kanza ni pare Karogwe, Docteur Karogwe, Docteur Karogwe. Yafanya manifestation ya husiana, rikandza ripare Docteur Karogwe. Ukaya ngari aminiyo mengoni mwe mapasipoti walo Komori, ni kirengo ka Karogwe. Kawo nde zitamko. Ajeleza ye namna ye yaonao, ye namna ye Halafu mgumiza leo, yadjuhe, yamaliye manifestation yahe, yaulila, ze ndrongoo zafanyiwa ne raisi wa Farantsa, no wa Farantsa, kana rabao zile hajiku, wambu wa uwao ze ntsi za kiislamu, ne Farantsa, ne maraya wa Farantsa, mana na meheliyo, na yo tsinge yapvo, wanadamu wa Komori ngwafao Mayotte, na ngamdja tole sha Farantsa wadjuha. Maraya wa Farantsa, juzi wolwa professeur, na mndru yalawa harumwa ze, yalawa akili, wadjuha ya mwa singo na mahiyo, leni siku wala singo wa Komori wenda haremao. Na mdja paro she maraya wa Farantsa, la kama nzo za lendo, mimi mwanzo zile kalima la Kiswahili. Na mboka imabi wa Komori, ni Farantsa, ni daula ya Farantsa, ni wa Farantsa, ni maraya wa Farantsa. Parce que le Paro réclamer hata na ndrongoo ya husiana, ni wadjuruhilwao ne daula ya Farantsa. Marahaba mendji, ze dakika za usa zika za kifu na rido stehi, ukana ina mndru ngena dakika ndraru, nkamndru afanya dakika nne zo zindji na mndru ngwandzo ya para tabaruku. De 442 67 36, yangala, na tsena yangala, hauliho ye tabati hundre yada, e raisi Mfarantsa hagabidi, au haumbise makalima, au haumbise wandru ikaya ngwafanyao mapicha ya ulapviza, eka iri wahezi umbe wishi ya réaction yahe sirikali harumwa le suala linu, yenyi mara yembe ditamkaje holiho e sirikali wamba ukana, kwatsuone muhimu wa suala mada linu. Mwananyasi ulu harumwa linu, assalamu alaikum. Alaikum salam, mfanyaje? Salama, alhamdulillah, le dzina? Le dzina Fundi Madi Saidi, Moroni Zilimadju. Nguridungo harumwa poste inda ibe makati yanu. Ngamdungo harumwa poste ya Radio Mkazi, he utukufu waho kwezi. Ngawo harumwa dini makati yanu mwana mabarakuda sa uti anze za en direct. Jazakumullahu khairan. Zangu nanze namele ukana pvanu upanga usa udja sumbwi na ukobeha. Je? Upanga udja sumbwi na ukobeha. Ye uwo uka je uwo? Hauka weka udja waswili pvahanu yapvo uko hurumia, nde mwinyi wa udjo hurumia. E Mufti al-Akbar wahatru, nahime ka kweli ola mndru waho usilamu, wa uridunga harumwa usilamu, yafanye za lazimu usiku wa maudu yatrende rimdunge. Ba wanu wapvo mwana ma Ubedillahi warenge dini inu waibadilisha randzi zamani. Na ndo wandru waritolelea mwa Islamique de Comores, izo na zile mwanama mwe Mungu djanya hambia hamuna djawabu yala. Warangamiza, wahimi ha uriuwa, warishisengamani na muo. Apvo nge usiku wa maudu, ziwaswili utsongoni hazo, ilazimishiwa, ye Mufti al-Akbar wahatru ba nge pvanu kadja roha. Ilazimishiwe mapvalashiyo yahatru ye mafundi warisomesa Kur'ani, usiku wa maudu riwaone. Ilazimu maulama wa dini, usiku wa maudu riwaone. Na ridungane mkono kwa mkono. E misihiri ya djumwa ya Moroni, e misihiri ya djumwa ya Masafarini, na ritsanganye hadzima, ridjuse djidzima bahi, ba pvanu risarive mwa mbuda, ikao ireme harumwa Komori kamili. Haukaya haini mndru ngutsonda mbio ya utsaha yadjonise, ukana inde mwana wa Mfarantsa, aba nosunga. Ewa. Wakati lo nuwo no usilamu ngo tawa bo Ubedillahi wa Mshangama. Marahaba mendji, marahaba mendji, mwananyasi. Yapvo mimi tsidjohandza nihonise mwana ma Ubedi. Ya ukana, ye suala nyi tukufu, nyi djamalifu wa yuzise waziri wahatru. Kadjadjo paro idjibu ritsidjo dja karisaidi wamba msaada djo kao yontsi Farantsa. Ye udjonu, ngudjonu ha Mnyezi Mungu, sha tsi ndasi wasi tsi nde rinda rumtsaha. Epvo nge narirentsi, ba ngohi, wo wakati udja wahe dunia ukaza kifu. Ye Komori ne pepe harumwa usilamu. Umwana wa Ubedillahi. Karazi ba ze ndrongoo zisa zihipara harumwa nkomi yontsi maraiya. Ngarikozao, usilamu udumiziwa harumwa ntsi ya Komori. Marahaba mendji. Hata mwezi mtukufu dja unu, walazimu nabii yatukuziwa, hata unu urendwa mbili mbili. Ndaza ba ngodjo ishiya wo usiku wa maudu eka wishiya Farantsa wadaya, ngaridjo ubaliliwa piya hunu. Ewa. Amwambiyo. Nane kakaridja baliliwa numéro nu tsiparo, ntsina paro djo irumi hata ufahamu. Ndapvo shama ndrabo. Ngaridjo piya karitsina mkataba wahatru ne zintsi za kiarabu za Islamu, asina mkataba Europa. Ye daula irihusu bo mwanama Ubaidillahi wa Mshangama, adha, adha. Mambo daula. Ngaridjuhe, wo usiku wa maudu. Mambo daula imhuzuni, imhuzuni. Irihusu, irihusu, iritowa harumwa usilamu, iripve harumwa katoliki. Adha mtru wa Mungu, naridjuhe ho ujimlifu wo usiku wa maudu. Hayini mndru yakubali ka Islamu, wo usiku wa maudu narindjiye. Ba eka mndru hakomelesha shako, yapvo uhambwa ziungo ze nzazo. Rikwa nguzo ntsanu, maya matsanu bahiri yarumiye usiku. Ngamina twamaka idjo fikiri wanadamu kwatsurumiya ze nguzo ntsanu izo. Be ngwakauzirumiya wadjo ba hudjibu le suala ila. Tsina mna wauzisa. No kwadja hudjibu hata, parce que wano kane kawadjibu, e misaada yahao kayina hudja wasoma boshoni. Fanaudhu billah. Apvo nge mafundi watru warisoma e Kur'ani, wo usiku wa maudu nariwaone, e maulama uwarambiya uka wowo udjo utiza ndrongoo za Usilamu, nariwaone usiku wa maudu, ye daula kamili ikao ndo wakubali ka Maislamu, nariwaone maudu, sha wasirenge zikandu wapvaya, waswali djumwa pvure malahoni, ndapvo izo ndrabo kwadja timiza Usilamu. Marahaba mendji, marahaba mendji. Iyo yo habari nakandza nambe, tsina zindji zo kaza djumwa pvo tsena mwana mabedila. Kudja ba ntsashi, marahaba. Kupvwa radhi, kupvwa radhi, uhundru radhi bo hudhuru ila Mwenyezi Mungu waye. Marahaba mendji, marahaba. Haya, ba. Oh, nde 442 67 36, yangala na tsena. Yangala kabisa, na mparo wakati nda unu ribakisha na telefoni ndraru kabisa, ili ribaye mpango hatru wandru ikayao, ngamridunga harumwa ye 107 megahertz hunu Komoro, harumwa ye radio Kaze, makati nda wani yayo, mpango unu ikayao, ngodjo do hendelea heni ya howa, lera hama nda zinu, nimdjunda oho pvondze mridunga harumwa ye page yahatru yahe FCBK FM, nimridunga harumwa ye chaîne yahatru ya YouTube, nimtsudjo wahimwa para, ngamdjo ufanya ze commentaire zanyu yaho, ngaridjo hudjariza be karundu wakati. Wakati nda unu ngasina telefoni tsa inu ya sandjia. Salamu alaikum. Mwananyasi wandjia makati yanu ngo harumwa ligne. Salamu alaikum. Allô, salamu alaikum. Le dzina mtukufu? Oh, l'homme fort, Nice. L'homme fort Nice, si samba bwela, telefoni ba volume yahe retour nge ya haku. E telefoni yahaho, nishiliye harumwa e telefoni, sha utsimdunge harumwa e direct, mana ngedjo kande kalaje, tsiba ngedjo ritabisha hunu. Huisheze madara zele hapvanu, ngaone ligne makati yanu. Nitsu yandza nambe harumwa ya Macron ya djiri Mfarantsa. Tsidjo andza untsashe fundi Saidi Haruna ho, ndaho pvini Itsandraya. Hauka ye tsudjo hambe zahe mashiya sha leo mtrume ya rongo ya komelo hatsodaza. Ewa, ewa lo l'homme fort kutso mtsaha iho, kono mparisa, l'homme fort, kutsamba yo l'homme fort. Ah, l'homme fort. Ehe, we kutso mtsaha Macron iho, konge iho, wamwambe ze ndrongo izo. Ah, hati handza utse Saidi Haruna, hauka wade uko wanile zahe mashiya iho Komori. Naam. Yamba sambi ola shiya dja una dja ungazi, eza mhundra ngwadjipviwao, leo mtrume ya zingaro yo hatsodaza. Marahaba, amdjo mtsaha katsi mwono, ha? Ndo lile suala la hamba ukana baraka. Marahaba mendji, l'homme fort. Ah. L'homme fort andzina iho Nice, ya budjo rishishiye, eka ushindi humono Macron iho mwambiya zinu. Udjo risahilisha. Marahaba. Wangalizi watukufu, waishilizi watukufu. Kati yanu mwananyasi kaya uripara harumwa ye telefoni, ngau handzia za mubasharatan. Assalamu alaikum. Allô. Namwishiliyo mtukufu, ngau harumwa ligne. Allô. Ah. Mwananyasi waripara pvanu ngutsungwa amba allô, namba ngamwishiliyo, ntsudjuwa, ukana telefoni ngiyo na problème. 442 67 36. Salam alaikum. Alaikum salam. Le dzina? Ntsuhuishiya ha? Kutsunishiya hata. Ntsuhuishiya hata, hata, hata. Le dzina? Hata. Le dzina? Dada. Dada ngodjihundru ndahu? Ngamdjihundru Marseille. Marseille, makati yanu ngawo harumwa Facebook FM, udjo tamka dje usoni mwe ze yanu. Ndjawahi na ishamba pvisha, kobuwa ntsupasa mpango, ndjawahi na ishe mahadisi. Ze mada rilo nizo pvanu, na nde, wale mahadisi ya. Ze mada rilo nizo pvanu ndo ukana, mkalimani wahe sirikali, bwana Houmed Msaidié, rimuzise le suala lihusu we makalima Macron yatekeleza, haonesa ukana, kwatsi muhimu wadjibu. Lile suala rilo nilo pvanu ngapvo welahi, ngapvo za wandru ikayao, makalima procureur ni mngu tekelezo zahahe, harumwa wakati nda unu wo. Naonesa ukana, owenye Facebook FM makati yanu wandisondjia hama, ni bwana mshe hatru Jamila Bakari Mzebeki hahomo ndjia, sha hasa handje makati yanu. Huishiya ze mada razelehe makati yanu? Ntsushiya ndrondrondro. Apvo ntsudjuwa nde telefoni yahangu, ntsudjuwa nde yahaho. Ze mada razeleha ndizo, nde za Macron ne mtrume wahatru, nizo sirikali watekeleza. Ai, shida na kuparisa ndje pvandje maboya boga ndjo na rahairisha yata fumsa nyumba djina ba pvanu, pese ndo pvanu mahala nde banga mi milimani haku. Oh, ngao milimani, mnguna huwaswilisha. Abu hoko zazi ndo milimani. Abu hoko zazi ndo milimani. Hono ndio rifanya emba uboya, emba uboyi. Salama mtukufu. Salama, marahaba mendji. Mwananyasi mtukufu ikaya ngudjihundro milimani. Randzina iyo Marseille. Kule sokana katwishiya. Ngamredjezo ze mada rilo nizo pvanu, lile suala lihusu, eka mndru hapara, mndru yatsirili hapara, tsena manga pvandru wendji watsaho wapare. Ze mada rilo nizo pvanu leo, lile suala lihusu Raisi wahe Farantsa yatekeleza hulawana ne kayiri wahe ziumbe, ye mrengedje, ele jawabu lahe sirikali harumwa makalima yanu. Wakomori wendji waparo pvanu ngwaoneso ukana usiku wa maudu wandru wafanye maandamano. Ngao parta harumwa fikira inu, au ngono uka ngao na fikira inu wadjimwa nande sula harumwa le nyima kati yanu le dzina? Le dzina Papa Shahar Ramadhani. Ngodjihundro ndahu? Ngamdjihundro hunu Maluzini. Ngodjihundro Maluzini, ushiye ze mada razelehe makati yanu. Ze mada tsizishiya ndrondrondro wa mdungo ndrondro swafi ngao ha ngao. Halafu tsishiya bwana waziri hauzisiwa za ile suala linu kadjadjibu. Naam. Halafu mimi zintabisha swafi, hapvo yaka woyi mwanadamu ikao ngarambao ukana inu daula ya kiislamu. Naam. Halafu e gouvernement yahatru yakushinda hudjitamkuwa ohusu ye nabii watru Muhammad swallallahu alaihi wasallam hapvo yarongolwa naye ne raisi Mfarantsa. Naam. Zintabisha wanadamu wendji, amina kinu kana nde Komori kamili hapvo ramba si maislamu ritabiha ku swafi, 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 swafi. Naam. Sha mimi ngamono hama ketsi ajabu hakuu. Naam. Parce que yo, ketsi ajabu. Ketsi ukana, oui, ye mbaba, mdzadze, koko, mdjomba, wo nde Farantsa. Yapvo ngwaonao ukana ikao ndo rongoleya wa, yende kinyume mwizo, ye raisi Mfarantsa hamba mwelewa hama apvo ngwamseza ushiere. Naam. Halafu tsena wajau, mimi ngamina twaramuo usiku wa maudu hoka wandru wadjuhe, wandru wabengwa, wadai. Ndapvaridja. Karina ukuli wa jeshi yapvo lidje liritabishe. Sha mabanga, au sahau ili wo, sha mabanga, wameshe kabala wo. Sha nungu wandru wo, sha kinyume naye. Sha wendji kwa mungu wandru jihadi, we jihadi fi sabilillah, ya mo, wandru uri ya jeshi. Ndiyo amini nasi, ngaruomba Mwenyezi Mungu kangaridjo kapvo hawundji, inshallah, e Komori yontsi piya hau Misiri, usiku wa maudu piya nungu wadjudju ha wandru waheze sauti pvo dju, wandru waonese Mwenyezi Mungu ka, sisi ngarimwandzao hakuu, hakuu, hakuu. Marahaba mendji. Naam. Sha pvo gouvernement yahatru ipvulihani hashe osoni mwa Mwenyezi Mungu, parce que ye nabii wahatru warongolwa nayi, kwadjadjuha wa déclarer, waonesa mba ndrongoo tsuka yontsi. Marahaba mendji, marahaba. Tiyanu, hama nde mwananyasi Mahamoud Said Mahamoud, ikaya wajau, we mongoni mwa wandru ikaya wo ridunga ha ndzia za mubashara tsena makati yanu. Mwishe ze mada razeleha pvanu, ze telefoni kazitsi ha ushashi, wandru wandzo wandjie. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Le dzina mtukufu? Kone tu. Kone tu, oi. Ewa, kone tu mwanama. Ngodjuno ndaho mwanama kone tu. Ngamdjihundro randzi la hunu Itsandraya. Ngodjuno inu Itsandra, she Itsandra yo indji, Itsandra ndayi. Ngamdjihundro harumwa yo mdji wa Itsandra mdjini. Itsandra mdjini mwananyasi kone tu, ngoridungo harumwa poste ndayi makati yanu. Ndugu harumwa Facebook FM. Mwe Facebook FM, marahaba mendji. Ngaoneni ni mwana makone tu, ikaya ongo djo pia. Ndjaishiya kwezi. Mwana makone tu ngawo harumwa ligne makati yanu. Marahaba mendji, ngamdjo harumwa mada yahe uhusiana no mwananyasi ikao ndo yadja yakaza ye mtrume wahatru nando i Macron, mana ula tsi mwananyasi, ima ngadjomba mwananyasi. Donc, habu yakaya wadjarenge ntsi yahatru mateka. Ima ngarisubutu ridjuse le djina hatru mwana Maubeidi rambo kaya hena mndru tsidjo koza pvasa inu hakika wo tsi muislamu wa kweli. Ewa, ewa. Hena mndru tsidjo koza neze ndrongo zinu hakika wo tsi muislamu wa kweli. Ngwabo yangala, ngwabo yangala. Ngamsubutu inu hambio kaya bo mwana Maubeidi hakika Mnyezi Mungu haina mndru utsidjo koza he roho, utsidjo rongowa yapvo hakika wo tsi muislamu wa kweli yatimu ze swifa za muislamu. Ebe nge mi mbapvi ndjo hamba, osiku wa maudu djumwa, osiku wa maudu djumwa, nge lazimu yo ronese utukivu watru hasontsi pia. Hasontsi pia harumwa emidji kamili. Eka karidja siha Moroni, sha harumwa emidji yahatru, nge lazimu ronese. Mana pvanu ngodjo kaya ye daula yahatru inu nge mononi wahe Mfarantsa. Karina ubuliwa rise Moroni, rende rambe ngarifanyo manifestation, harumwa indji, harumwa capitale ya Moroni. Ebe nge mi mbapvi ndjo hamba. Naam. Ndo kaya nge lazimu yo, hakina Mnyezi Mungu, mana pvanu wandru wa lazimu watrendeze ndrongo zinu nde mafundi. Nde mafundi, wawasangwa harumwa sirikali, ne sirikali yo ngiyo mono na he Mfarantsa. Ayi. Yapvo ngamwambo hadjiku. Ngwabo sirikali ngiyo mono, mwana makone tu le suala ilo kutsi mhara. Ngamsubutu inu hambo kantsena ntsi mhara, ngamhambiyo mi nde uzambo kone tu. Izo ntsu pvenya djau nambe. Izo ngamzitsu. Ngamdjoka kone tu, ngamdjoka kone tu, kone tu. Voilà. Ebe nge ngamhambiyo kaya. Pvanu rizambao, pvanu rizambao. Ekaya ye ambassade, mwana mshondo pvanu wa Shifarantsa. Eka kadjaonana ina mufuti, ba hiyo bahati. Sha pvanu ye, hakwandza onane na mufuti, hasababu nde hadisi inu, ili ritsifanye maandamano. Sha ngamhambiyo kaya, ngaridjo fanya usiku wa maudu. Marahaba mendji, mwana makone tu, hodjibu masuala hatru, ili ubure. Marahaba mendji, marahaba mendji. Ola kone tu, ikao ngudjihundro harumwa omdji wa Itsandra mdjini wakati nda unu wo, ikayao haripara zilera zinu izo. Ze telefoni sa zihisa sha ngaridjo renga telefoni ndzima tsa inu ya ndjia, ikayao hundru bahati ndjia makati yanu. Ederi bayo mpango watru, tsikana mada ndraru, wakaya mbambani, sha wandru wandji harumwa, iwakayiri wahezi umbe yo nde mada ikayao, ngiyo na kuchwa ndete makati yanu. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Le dzina mtukufu? Monsieur Abdou rangu hunu Paris. Abdou randzi da hu Paris ngawo mubasharatan harumwa ye FCBK FM. Nane Radio Kazi. Marahaba mendji, ze fikira mbili ikao ndo wazele hapvo. Pvande ya he ze habari zadjiri Mbambani. Na harumwa, heni mndru mwendza akili ngwelewa ukaya ze ndrongoo zontsi za ndrabo, sha nde ila kimidjini ukaya, ani, ukaya pvanu ngadjo kula sheo, kazi nzibe nuha, pvona rizisitiri. Abo Tivek, abo Tivek, abo Tivek. Naam, endelea, naam. Halafu, za pvili, ndo ukaya mi ngamshangayo, harumwa ntsi yahatru ya Komori, yambwa ntsi ya kiislamu 100%. Naam. Ike leo, wani ike leo ndrongoo dja zindjiri hena ntsi ya kiislamu, ba hata ya ola Arabie Saoudite, ka wandru wazali wa mle wao, sha hatsu shemeza, amba tsi djau. Arabie Saoudite halafu shemeza? Ntsi ya kiislamu, yambwa uislamu 100%. Ngono, itsoka kandza mtrume hatru, mwezi djau nuri, virere mbo vaza kandunje, uneze dju bandara ile mamba maile bahi. Sha ulo tsoka ho wani yo de nyandzo zatru na mtrume. Ukandra kentsi ulo virere la mamba maile, no, haya, le mawe danga yo Moroni, le nga Mitsamihuli, le nga djau, sha ani ndrongoo dja zinu yabidi, ye mufti, ye maulama, pia ondrwadju wa shemeze. Ngono, halafu, sekana ono kabano, mwendza nvu mfaume Mwenyezi Mungu bahi, wode woni kawa ze place izo na wano mfaume. Risala hindri wadjopvesha usoni mwa Komori wahudungao, message hindri wadjopvesha mtukufu. Mimi risala nadjwandza ni pvehe ndo ukaya, tsiwandza watrende ntsi, kaono waruma uleo, nana la maranya, wana la shetwani wadjuhe ba, ye mfaume Mwenyezi Mungu nde mwendza nvu, Sha leo watsukere wo sirikali ngwambo dinawo Macron, bahari, ani, ha, undjo ko hantsi ya wata 2000 oho, ani warentsi ila nabi yahatru. Mwana Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, halafu mwana kayo, ayo de sana djwanza, djwanza, wana la shetwani wadjuhe, re mara ya re sirikali hakika, ndo manifeste, djizo zentsi za kiislamu wa manifeste, wode risala yangu na kanzani. Usiku wa maudu, walo masiwani, washinde wafanye manif ya djoka Moroni ho, kamwe wapvendze ya mnesu utikifu, eze habari kando zadjiriza. Marahaba mwananyasi waripare makati yanu. De 442 67 36, 442 67 36, ze dakika rakaziziwa ngazi kaza ukifu. O, mwanama wendo bayo mpango wa leo, mwanama Stifo, randzida yo ulani Farantsa na ukana ile numéro yaho itsoheya, itsoheya. Bese udjuwa kale ngare ndo hari. Yabo ça va. Bese leo udjuwa kale ndo hari mwe radio kazi ne mana wa ndjia leo Stifo, wale ushiria. Ah, asha, asha, wali mwe udunga, sha ngotsudjuwa zeno ngo, barbise ri baba. Inga mkabala nayo makati yangu. Ya, mi Paris, marambwa Sarcelles. Sarcelles, au yo randzile yo Paris. Stifo, wisheze madaro nizo makati yanu, Stifo, Stifo, wisheze madaro nizo makati yanu. Udjo tamka dje, mwanama Stifo? Mimi tsidjo tamka na ndo kaya. Pvanu ze ndrongoo zila harumwa ntsi yahatru, usawe hadisi ni yadjiri yahe nabi wahatru. Yo tsi ndrongoo ya kabili ridjishangaza haku, parce que sontsi wa Komori ngaridjuwao réalité ze ndrongoo zilo Komori actuellement apvaha. Réalité, réalité. Wandru waendesa wentsi. Réalité hindri. Voilà. Voilà, halafu, ntsuamini ka ngapvo pvamana Mkomori, waruma we Komori apvaha djusubuti yahe harumwa micro, au yahe harumwa radio yambe ukaya, ngamkondane ze ndrongoo Emmanuel Macron yazamba. Ya sababu hindri? Parce que ngwadjuwa ukaya, eka wamba, ngwao harumwa haufuna twama mpahanu waliyo. Ngwaona ka ngazi ya wasililiya de Farantsa, ni Arabie Saoudite, ngwaona hata Arabie Saoudite kwadja manifeste. Ya Arabie Saoudite wao kwa, yede ntsi ya shiarabu yatsu manifeste. Na wao ndo wenye mtru wo kutumia, ola wandru sontsi piya sha hazola Maka. Min baladina hadha haswa, hau, kasele wanu. Min baladina hadha haswa. Ngono, no kwadja manifeste. Halafu, yapvo Komori, ima udjo wone maudize hutuba udjo kautowa, ngwadjo amba, ngono Arabie Saoudite watsu manifeste, kwadjo amba sisi. Ngono, halafu ngwadjo use hale piyo ilo, ngwadjo shiya bo beidi, ngazidjo hudja izi. Kamgwa benza, ngono, au tsidjiri, kamgwa benza. Halafu, kwana uhamba, parce que sirikali wao ngwadjuwa uka Mbappé si wazingara de Mfarantsa. Yapvo sa wadjuwa amba elilo, wadjuwa amba elilo, yapvo ngwaona uka pvo bese waende orwe sharia sha Farantsa, ngono. Sha maudu, ima udjo wone, o mndru ya ulo wa, wandru wa ili wa ulo wa lelo hunu Nisi, ngwadjo towa communiqué ka ngaridjao tangani we Farantsa, wandru wa ili wa ulo wa Nisi. Ngwadjo hitowa maudu. Ah, isa iroha, isa iroha, isa iroha, mana mastifu, ha usheleza waka sirikali. Voilà, tsizo. E sirikali watowa communiqué, ha ulaani makatoliki, voilà, halafu, wa ulo wa yo tsi ndrongoo ya ukarikentsi, yo tsi ndrongoo ya ukarikentsi, ndo fanya débat, ya uka sontsi piya hena Mkomori ngudjuo vérité, réalité. Ba, nga débat rifanye mpango, sha ye ukweli ndiwo. Marahaba. Mama baby, ede mbapvi na kandza niendjeze. Marahaba, le grand Stifo, randzina igo Paris, ntsodjibu, wona tsoishiya, ukana, we mwana mandrondrondro, marahaba mendji. Ok, salam. Marahaba. Wanu kanga mrudunga harumwa ye Radio Kazi, wakati yanu mrudunga harumwa FCBK FM, wori waswili zila, zilera za mwiso kaya, o, ladhimu mpango hatru utsindze roho. Ngaridjo onana tsena ya huwa idjawo eka Mngu apvendze, o, wandru wendji, wakahandza wapare, waka wendji, waka wendji, na mndru wone sura ya muhimu. Izo raelewa, o wendji wapara pvanu, ngwaonesa ukana nge bidi usiku wa maudu, wandru wafanye utukivu, hulawana ne makalima e raisi wahe ntsi ya Farantsa, Bwana Emmanuel Macron yatekeleza uhusu ewakayiri wahe ziumbe. Mwishiya ye ra'ayi yatekeleza e mkalimani wahe sirikali Bwana Houmed Msaidié, baanda ye Facebook FM, ramsuali le suala linu, huhusu ye position yahawo hapvukana ntsi za shiarabu zindji, au ntsi za ziso harumwa le suala linu. Apvange, ngaridjo ukaza kifu pvanu, mwana hangu, mwana Isa, ngaridjo hushukuriya holiho ndo wakati mtukufu warenga harumwa udungu mpango watru unu, ye mwana ma Barakuda, randzina iho Radio Kazi, ho Mkazi Komori, mahususi na harumwa omraya wa Barakani makati yanu ikayao, ngamridungao, apvo nge ngarukaza mpango watru kifu pvanu, miadi tsena, miadi tsena, ndiyaho idjao eka Mngu apvendze, ngarudjo onana harumwa mada zindru wadje eka Mngu apvendze, au eka itsoka, ngapvo za nyumeni zalawa, ngarudjo onana djana harumwa mpango unu, ikao mpango unu, Wakomori wendji, wa utamani, wadje wado djitamka mbapvi hena mndru onese rai yahahe, holiho ngwaoneso ukana, baanda nyi watrangazadji mbabu hao, na mdo ribuliya mbapvi sisi Wakomori, redjitamka ze fikira zahatru harumwa ye Facebook FM apvo nge, yo nde maana ramtekelezani, ngadjo subuti rambe ukana, ngadjo tsasa maondo ikaya ngamripara bo mpango sa ukaza kifu, holiho tsizonesa ndo ukana, yangala, na tsena, yangala kabisa, hapvo ya ukana, ye kayiri wahe ziumbe, na Saidina Muhammad swallallahu alaihi wasallam, raisi wa Farantsa hatekeleza makalima ukana, nguniko haki, wandru ikaya ngwafanao inu halu haki manga yo ramba o caricature, ili humlapviza, apvo nge ntsi za kisharabu zindji, za kisilamu zindji, waonesa utukuvu hao, mdungu windji, waho Wakomori pvanu ikayao, waonesa utukuvu hao usoni mwa ye makalima ye sirikali wadjitamka, ye be sirikali ngwadjo djitamka harumwa le suala linu, ye mafutera ngwadjo djitamka, linu suala la udunga, ado subuti rambe ukana, tamatsilo, bo wendza manu, amma, mze Budu Kudju haka urongoa hamba urenda nayi kazi yenshi. Hata mpaka nda yapvo, mimi Ubeidillahi uliyo wa Mshangama, wa Hathumani, wa Yusufa, wa Fumbamba, ngamdjo kaza kifu pvanu, miadi tsena ndiyaho idjao eka Mngu apvendze, eka ola mfubo wa roho haripva nafasi, ngaridjo onana harumwa wakati wasaya, hata mpaka nda yapvo ikayao mkauridunga, ikayao tsena ushinda nivubwe madzina hanyu pia, Imamu Muhidini, Mahamud Said Mahamud, Jamila Bakar, Mahamudu Rashid, Haji Hamidi. Nganyi wendji kabisa, tsina ushinda nimvumbue, ngamdjo tsasa samaha, usiku udjao eka Mngu apvendze, hata mpaka nda yapvo, ze djama pia salam, ahsantum wa ila lika, marahaba mendji.